Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Alhamdulillah, selesai juga acara kurbannya. Alhamdulillah, pala lu klimis. Lu cuma ngitin doang, pakai bilang alhamdulillah. Gua nih yang capek dari tadi, bantuin Pak Ketua DKM motong sapi. Udah, jangan pada berantem. Kayak Tom and Jerry lu, kalau ketemu berantem mulu. Tuh, tolai mulu-mulain. Buset dah, gua belah tuh pala. Ada juga lu yang mulain duluan. Lu yang mancing-mancing gua. Dikata gua ikan kali, lagi dipancing-pancing. Dan Golden, umur doang tua, tapi pemikiran bocah TK. Buset dah, masih berantem aja bocah. Apa perlu sekalian lu berdua gue jadiin kurban? Buset, jangan ketua. Mau marah mulu kayak selingkuhan. Iya, ketua mau marah mulu kayak bini tua. Udah, mendingan sekarang lu keliling kampung cepetan. Lu bagiin tuh daging ke warga, biar warga pada ngerasain daging kurban. Lah, siap ketua. Tapi ngomong-ngomong, awas ini ketua. Iya ini, perut kosong banget kayak dompetnya Golden kosong. Uang jalan. Uang rokok. Buset dah, bagiin daging kurban pakai uang jalan juga. Lu mau duit apa mau pahala? Ya, kalau bisa sih duit dapat, pahala dapat. Bener banget Dan, omongan lu. Kagak salah dah gua main sama lu. Bukan main dah, punya tetangga kayak lu 10 aja. Udah jual rumah gua. Ya udah nih, goceng. Kembaliannya kasih gua lagi ya. Buset dah, goceng. Rejus aja kagak dapet. Dikira kita bocah kali dikasih goceng. Buat beli permen sugus juga kagak dapet. Ya udah, kalau kagak mau, gua masukin lagi nih. Ya udah, kagak mengapa dah goceng. Lumayan buat beli ciki dah sama teh jus. Ya udah kita berangkat dulu ya. Ya udah sono. Bagiin tuh daging biar merata. Yang adil ya. Tenang aja. Pokoknya kalau sama Golden mah aman terkendali. Iya ketua, Golden kan pahlawan kebajikan. Dikira gua Saras 008 kali. Ayo dah, Kemon. Pokemon Den. Bukan main dah bocah, pikirannya dikit-dikit duit, dikit-dikit duit. Duit kok dikit-dikit. Segen amat gua rasanya ya, bagi-bagiin daging ke warga. Lah, emang apa Den? Capek doang lah, kagak ada duitnya. Lu jangan dikit-dikit duit lu. Yang penting dapat pahala Den, buat tabungan kita di akhirat. Iya, gua juga tahu. Tapi kan capek lah, perut puyeng, pala lapar. Buset, kebalik lu. Ada juga pala lapar, perut puyeng. Buset, sama aja itu mah. Udah yuk jalan, ntar juga nemu duit. Ayo dah. Buset ya Uk, kagak lagi-lagi dah gua nyolong hewan kurban, langsung kena ajab kita. Iya Ing, gara-gara lu ini gua jadi kena ajab juga. Kan lu yang punya ide nyolong tuh kambing. Gua kan ngikut apa kata lu Ing. Ini dia Lai, orangnya yang kita cari-cari, dua sama masyarakat. Buset dah, kalau gua sama masyarakat berarti lu berdua bangkai masyarakat emang. Bener itu Ing. Wah, kakak. Toing, tega-teganya lu jual kambing gua. Iya mang, maafin gua mang, gua hilap. Itu mah bukan hilap lu, tapi niat. Untung masalahnya udah selesai sama doer, jadi selamat lu. Iya lu Ing, awas kalau begitu lagi lu, gua pasung lu berdua. Ya ilah, galak amat mang, kayak singa. Ngomong-ngomong, apaan itu lu bawa mang, makanan ya? Pas banget, gua lagi lapar ini. Iya makan nih, daging mentah, mau lu? Buset dah mang, emang gua kanibal makan daging mentah. Lagian lu, kelaparan aja. Ini daging kurban, mau gua bagi-bagiin ke warga, kamu sensasional. Lah, gua nggak dapat mang, buat nyaten ntar malam ini. Tenang Ing, lu udah gua siapin nono, daging tikus. Buset dah, emang gua kucing, doyan tikus. Gini aja deh mang, sebagai permintaan maaf gua, gimana kalau gua yang bagi-bagiin tuh daging ke warga? Ing, ilmu lu mah udah gua tebak. Paling ntar lu jual nih daging, terus duitnya buat lu depo dah. Yaelah mang, gua mah udah berhenti main slot mang. Paling kalau lagi nggak ada saldo doang lu berhenti. Kalau ada saldo lagi mah depo lagi. Ya udah kalau kagak mau mah, gua kan cuma nawarin doang. Gua kan sebagai ponakan yang berbakti kepada mamang, cuma mau nawarin kebaikan. Kalau nggak mau ya udah, kagak maksa gua. Tapi bener juga Lai, kaki gua udah pegel banget ini. Lagian kagak ada duitnya Lai, kita nggak ada nganterin daging. Kalau gua telaah sih, iya juga. Yaudah kalau gitu kita kasih toing aja kali ya, biar dia yang bagiin ke warga. Yaudah kalau gitu, gue juga udah mulai lelah ini. Yaudah Ing, tapi jangan lu jual tuh daging ya. Iya lah Mang, siapa yang jual daging kurban? Pokoknya lu taunya beres aja. Iya nggak, Uk? Iya benar, apa kata Toing? Yang penting rebes. Nih dagingnya. Ingat jangan dijual lu ya. Udah tenang. Yaudah, gue balik dulu. Gue mau istirahat. Ya udah istirahat yang tenang sono. Buset, nyumpahin gua meninggoy lu. Ya lah bercanda Mang. Marah mulu lu kayak bini tua. Udah, gue mau balik dulu. Ayo cabut lah. Pokemon Den. Ayo kita berangkat. Ing, kira-kira lu punya ide nggak? Ide apa Nuk? Biasanya kalau yang begini otak lu muter aja. Kali gitu lu punya ide-ide sesat. Buset dah, dikira gue setan kali, sesat. Wah iya, gue punya ide cemerlang Ing. Ide apa Nuk? Sini, gue bisikin gigi lu. Maksud gue kuping lu. Buset dah, Uk. Ini kan daging korban, Uk. Ayo deh kalau begitu. Ini baru Toing yang gue kenal. Wah, kakak. Assalamualaikum, wer. Masih kaku aja lo, manggil doer Ing. Wer, janda wer, janda. Mana janda? Mana di mana? Di jonggol wer. Yah, dialah ketipu gua sama siluman. Ngapain lu kesini? Ini wer, gua mau ngasih lu daging sapi buat bikin sop lu. Lah sini, kebetulan gua pengen makan daging. Tapi kagak gratis wer. Lu kudu bayar 50.000 buat uang jalan gua ini. Buset, sejak kapan daging kurban pakai bayar? Ya kan jalan capek wer, pakai kaki. Kalau jalannya pakai kaki lu mah kaki capek gua. Iya wer, emang lu tega ngeliat gua sama Toing kausan. Dah, kagak tega dah gua kalau lu ngomong begitu. Ya udah nih, biarin dah gua keluar duit, yang penting makan daging tak bertulang. Oke, ini biar doer sahabat bagaikan kue pancong. Assalamualaikum, Tad, Ustad. Pak Ustad, kotak amal nih. Waalaikumsalam. Mana kotak amalnya? Giliran kotak amal aja keluar. Astaga, maaf, saya keceplosan. Ada apa kaulah muda? Kesini. Ini Tad, kita mau ngasih Pak Ustad daging sapi. Alhamdulillah, akhirnya terkabul juga doa saya. Ingin sekali saya memakan daging sapi. Ya sudah, mana dagingnya? Tapi Pak Ustad harus bayar uang jalan kita sebesar 50.000. Astagfirullah, sungguh terlalu. Sejak kapan daging kurban ada uang jalannya? Itu namanya pungli, pungutan liar. Itu dosa, masuk neraka. Mau nak tahu yang masuk neraka? Kagak mau Tad, saya maunya duit 50.000. Astagfirullah, sungguh tersesat. Gini aja Natoing, kebetulan uang saya ada sama Nadoer 100.000. Nanti kalian ambil saja. Untuk uang jalan, yang penting saya bisa makan daging. Lah, kok bisa sama doer Tad duitnya? Ceritanya panjang. Kalau saya ceritain 7 hari 7 malam tidak akan selesai. Oh begitu. Ya udah nih Tad, berarti kalau cepet 2 plastik ya dagingnya. Terima kasih. Kalau gitu saya mau masuk dulu. Oke siap Tad. Sungguh di luar Nurul. Ayo dong, kita ke rumah doer ngambil duit Pak Ustad. Lumayan buat kita diepis. Lah, kemon kawanku. Wer, janda wer. Mana janda mana? Yah, dialah lu lagi. Mau ngapain lagi lu? Gua mau ngambil duitnya Pak Ustad wer yang cepet sama lu. Buset, duit Pak Ustad yang mana? Tadi kata Pak Ustad duitnya dia sama lu cepet. Lah, kapan ngasihnya? Gua aja kagak ketemu Pak Ustad. Yah, dialah, kan ada lu dikala-kalain Pak Ustad. Iya juga ya. Baru sadar gua. Yah, dialah. Karena serangan balik kita sama Pak Ustad. Lu sih Ing, percaya aja. Makanya Ing, jangan nyari duit haram mulu. Lu juga kan yang kena batunya. Namanya juga hilap, wer. Itu mah bukan hilap, tapi emang niat lu. Udah ah, gua mau nyate dulu. Yah, dialah, Uk. Terus bagaimana ini? Ya udah, gak gimana-gimana, Ing. Udah, yang ada aja depoin. Cuma gue capek nih. Ya udah, untuk sementara jangan dede dulu. Kita depis aja, Ing. Ya udah, ayo dah. Kali aja maksud ini. Udah lama kagak ngeliat petir merah. Kemon kawan rungkatku. Ayo Ki, tunjukkan amarahmu Ki. Jangan diem aja lo, kayak orang nahan girak lo Ki. Ayo Ki, keluarkan Petrusmu Ki. Buset dah, udah 1000 putaran kagak ada sekitar sekali. Udah, alin aja ing, kagak kelihatan gua. Kali aja kali. Yakin ini Up, kita alin. Percaya dah sama gua. Tapi gua bacain mantra-mantra dulu ya ing. Wes ewes ewes, bables petire, buh. Oke, waktunya kita alin. Buset dah, kali 250, keluar oh. Waduh, iya tuh ing, udah dipastikan maksud ini ing. Iya oh, akhirnya setelah bertahun-tahun ngerasain maksud juga. Mahkota pecah ing, sen sudah di depan mata ing. Manjur juga mantra lu. Ya gitu loh, senggol dong. Udah ing, udah cepetan. Tenang kawanku, kemenangan berpihak kepada kita hari ini. Waktunya kita WD. Lah, kok agak bisa masuk ya? Passwordnya kali salah. Bener Uk, passwordnya gue simpen. Terus kok nggak bisa masuk ing? Tuh kan kagak bisa masuk. Lah, kok ada bacaan akun Anda diblokir. Buset dah, ini mah diblokir sama admin slot ini Uk. Ilok apa ing? Itu ada tulisan akun Anda diblokir. Ya, dialah. Tega banget dah tuh admin. Kagak boleh inget kita senang sekali. Yah, dialah. Terus bagaimana ini Uk? Gimana apanya ing? Ya udah kita melongo lagi aja, kagak punya duit. Menang capek doang dah kita ini. Sial diangkalan buat deh admin slot. Gue sumpahin kagak birak-birak setahun.